Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Kovidni tek vaktsinatsiya yeñecek, Qırımda aman-aman 43 biñ adamğa koronavirusqa qarşı aşılama yaptılar. 30 yıldan ziyade beklediler, Qurman rayonınıñ Nekrasovo köyüne gaz keçirip başladılar. On qat qıyınlıq, halq ayta degen rubrikamıznıñ qaramanları öz kvartiralarında qapalı qaldılar. Obyektlerde keyfiyetsiz işler qabul etilse, memurlar tış hızmetçilernen beraber mesüliyetnini boynuna alacaqlar. Bu aqta bugün infrastruktur proyektler boyunca toplaşuvda Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etti. O qayd etti ki, qurucılıq işlerge paralar yılda eki kere ayırılacaq, qalğan vaqıt qoşma maliyege arizalar qabul etilmeycek. Ssılatsa. Şimdi bizim zenaatdaşlarımız uyandı demek, proyekt vesiqaları 2016, 2017 seneleri keçmez ve olarnı qabul etmeycemiz. Kelip qoşma para beriñiz, çünki proyekt o senege ait, demek, vazifeler doğru becerilmegenini tasdıqlay. Ve böyle çalışqan ve vesiqalar azırlağan reberlerniñ semerelerine qıymet kesilecek. Böyle adamlar bu kibi vazifeni becermek kerek degiller. Koktebel yalı kenarı rekonstruktsiyanıñ müddeti tahminen yarım yılğa sürüldi, tış hızmetçiniñ imzasız işine bağlı. Belli olğanı kibi, proyekt vesiqalar uyğunlaştırıluvnıñ müddeti olar ekspertizağa tapşırılğan vaqıt bozulğan edi. Bu aqta infrastruktur proyektler boyunca toplaşuvda Qırım Cumhuriyetiniñ vitse-premyer-veziri Yevgeniy Kabanov haber etti. Aqmescitniñ birinci sanlı klinik loqsahanede müessise hadimlerine kovidden aşılama yapıluvınıñ birinci basamağı keçti. Vaktsinatsiya aqqında mevzunı Daud Çahalov devam ete. Aşılama yaptırmaq nevbetinde Loqsahane klinik diagnostika laboratoriyasınıñ müdiri Larisa Gluşkova paylaşa ki, iç qasevetlenmey, özüni ve tuvğanlarını qorçalamaq içün aşılama yapmaq kerek dep saya. Yoq, men raatsızlanmayım, aksine, bu aşılamanı çoqtan berli bekledim, çünki hastalanmayıq dep qasevetlenemiz. Sançı yapmaqtan evel Larisa Gluşkova başında baquvdan keçmek kerek. Onıñ nabızını ve qanında kislorod seviyesini ölçeyler. Alı yahşı, şikâyetler yoq. Endi tıbbiyci aşılama yaptıra bile, onı çoqtan beklegen edi. Ekimniñ bir qaç areketi, ve ilâc endi qanğa qoşuldı. Alım normal, er şey pek yahşı keçti, er şey yahşı. Zudiye Temirova bugünki hastalarnıñ birinci baquvnen oğraşa. Aşılama yapıluvından evel er şey normal olğanını teşkermek kerek. Bugün biz 50 doza ketirdik, 50 adamğa aşılama yapmağa planlaştıramız. Er bir ampula bir adamğa, er şey yahşı olur, bir kimsede qarşı allar tapılmaz, dep ümüt etemiz. Vaktsinanı mahsus boksta ketirdiler, anda o buzlanğan şekilde tutula, ava arareti kerekli kibi. Kerekli qadar vaktsinanı qutudan çıqaramız, bu buzdan iritemiz. Yarım saatqace vaqıtta buz iriy. Vaqıtnı qayd etemiz ve soñ aşılama yapıp başlaymız. Vaktsinatsiya plan boyunca keçti. Zenaatdaşlarımız razı olğanları içün olarğa büyük teşekkürler. Bizim işimiznen biz aşılama yaptırmaq içün çıqıp olamaymız, olar mında kelip vaktsinatsiya keçirmege razı oldılar. Aşılamadan soñ hastalıq yuqması minimal seviyegece eksile, vaktsinanıñ semereligi 93 fayıznı teşkil ete. Bugün Aqmescitte birinci sanlı klinik loqsahane hadimlerine vaktsinanıñ birinci qısmı yapıldı, ekinci sançı 21 künden soñ yapılacaq, Daud Çahalov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Halq ayta, muarririyetimizge Kiyevskaya soqağında yerleşken çoq qatlı evniñ sakinleri muracaat ettiler, bu evde lift bir aydan ziyade çalışmay. Ne içün adamlar böyle vaziyette esir oldılar, yañı köterici ne vaqıt peyda olacaq? Cevaplarnı Güzel Mambetova bile. Mına böyle şekilde aşağa tüşemiz. Balanıñ ağırlığını ve arabaçıqnı kötermege mecburım. Bir basamaqtan ekincisine avuşamız. Toqtalalar, nefes alalar, küçlerini toplaylar ve kene de ögge. Mektepke barıp qaytmaq, Krutko qorantası içün aqiqiy kvest. Altıncı qattan tüşmek on beş daqqa vaqıtnı ala, köterilmekke ise yarım saat kete. Deşetli diagnozına baqmadan, on dört yaşlı Aleksandra faal yaşayış tarzını alıp bara, oyunlarğa qatnay, qaval çala, amma endi derslerni qaçırmağa mecbur. Men endi altı yıl qadar bu mektepte oquyım. Bu menim hobbilerimden biridir. Şimdiki vaqıtta men müim konkursqa azırlanam. Kelecekte o maña muzıkal oquv yurtqa kirmege yardım eter. Şimdi ise biraz qıyınlıqlar peyda oldı. Lift ekspluatatsiyasınıñ müddeti aprel ayında yükünlene. Çoq qatlı binanıñ sakinleri eski kötericini deñiştirmek kerek dep rey berdiler, bu sebepten onı toqtattılar. Tatyana Krutko lift ne zaman çalışıp başlacaq degen sualinen çeşit idarelerge defalarca muracaat etti. Atta eger liftni deñiştirseler, men bir de bir müddet qoyuñız dep rica etem, çünki biz er kün mektepke, tögereklerge qatnamağa mecburmız. Bir qaç kere volontörlarğa muracaat ettik, olar yardım kösterdiler. Pensioner qadın Natalya Golovçenko da öz kvartirasında özüni esir duya. Sekizinci qattan tüşsem, keri qaytıp olamam, yüregim dayanmaz, dep qorqa. Lift pek yetişmey. Özüm tolu çantalarnen qatnağanıma baqmadan, menim Töşekte yatqan qartanam bar, pek yoruldım demek, bir şey degil. Qomşu podyezdlerniñ sakinleri de aynı böyle meselege rast keldiler. Bizde endi çoq vaqıttan berli lift çalışmay, menim torunım bar, onı arabaçıqnen beraber taşımaq pek ağır. Yuqarı qatlarda saqatlar, pensionerler yaşay, er kes açuvlana. Mesele tek kvartiralarğa köterilmek qıyın olmasında degil, yuqarı qatlarda yaşağan hastalarğa tibbiy hadimler de yetip barmaylar. Liftni bir ay evelsi toqtattılar, sakinler atta kürsüler qoydılar, oturıp raatlanmaq içün. Qırımnıñ mesken hocalıq vezirligi haber etti ki, Kiyevskaya soqağında yerleşken evniñ lifti deñiştirilüv nevbetinde birincilerden biridir. Bugünki künde bu meseleni Qırım yolbaşçısı öz nezaretinde tuta, em de Mesken hocalıq vezirligi bunen oğraşa, olğan liftni yañıdan çalıştırmaq. Profil ekspert teşkilât o yerge yetip bardı. Olarnıñ qararı, lift donatmasını bütünley deñiştirmek kerek, bu lift birinci nevbette deñiştirilecek degen qarar alındı. Yañı köterici mehanizmniñ fiyatı qararnen eki yarım million rubleni teşkil etti. Bu sene maliye ayırılıp başlağan soñ lift deñiştirilecek. Siziñ bir de bir meseleñiz peyda olsa ve siz onı bütün Qırımğa açmağa isteseñiz, bizge yazıñız ya da telefon açıñız. Telefon nomerini ve elektron poçta adresini ekranlarıñızda köresiz. Güzel Mambetova ve Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qurman rayonınıñ Nekrasovo köyünde on ekiden ziyade kilometrlik gaz yolu çekilecek. Şimdi qurucılıqnıñ ekinci basamağı kete. Köyde aman-aman 2000 adam yaşay. Yerli sakinlerniñ evlerinde mavı yaqarlıq ne zaman peyda olacaq? Bu aqta bizim levhamız. Kazim Seytjalilov içün evni qışqa azırlamaq alışqılı, amma küç alğan ve paalığa tüşken şeydir. Tarif ete ki, küneşli avada odun parlamağa seve. Amma ayazlar olğan vaqıt sıcaq evde oturmağa tırışa. Qurman rayonınıñ Nekrasovo köyüne vatandaşımız ta 1989 sene köçken edi. Gaz mında iç bir vaqıt olmağan. Endi küçüm yetmey. Er kün soba yaqasıñ, kül temizleysiñ, toz köterile, soñ onen nefes alamız. Er kes yoruldı endi, elbet. Bu çoq beklenilgen künni körmege isteymiz, Nekrasova köyüne gaz kelip yetmesini. Evlerde tabiiy gaz tezden peyda olacaq, ağlarnıñ uzunlığı 12 kilometrden ziyade. Proyektke üç yüzge yaqın ev. Şimdi qurucılıqnıñ ekinci basamağı kete. Qurucılıqnıñ birinci basamağı keçken sene yekünlengen edi. Krımgazseti bu yerge gaz borularını çekti ve gaz darqatqan dolaplarnı yerleştirdi. Keçken sene dekabrniñ 28-den darqatıcı ağlarnı qurıp başladılar. Bu, qurucılıqnıñ ekinci basamağıdır. Üç kilometrden ziyade gaz yolu endi yerinde. Bir vaqıtta altı soqaqta tranşeyalar qazıla ve borular kömüle. Jiteli s neterpeniyem jdut podklüçeniya. Sakinler gaz yetip kelmesini ve evlerge qurulmasını sabırsızlıqnen bekleyler, çünki köy peyda olğanından berli gaz içün bir vaqıt olmağan edi. Adamlar kömür ve odun yaqalar. Bu kerçekten de paalı. Kimer vatandaşlar bu qadar para berip olamaylar. Proyektniñ fiyatı, 50 million ruble. Bu seneniñ iyül ayında işlerni yekünlemege planlaştıralar. Bundan soñ evler quraluvı ve ekspluatatsiyağa tapşırıluv. Elmaz Ablâkimova, Sevil Memetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Qurman rayonı. Boş yerde binanıñ karkası tiklenildi. Canköy rayonınıñ Frayleben qasabasında bala bağça qurulması devam ete, bu seneniñ soñunda tapşırılmaq kerek. Mektep çağınace yañı müessise qomşu köylerniñ kenceleri içün nevbet meselesini çezecek. İşler nasıl alıp barılğanı aqqında Güzel Mambetova tarif etmege azır. Frayleben qasabasında tezden bala bağçası peyda olacaq, mında 150 kence içün yer açılacaq. Yerli sakin Lina Garkuşa ümüt ete ki, öz oğlunı endi evine yaqın yerleşken yañı bağçağa berip olur. Men ve menim qorantam içün bu çoq beklenilgen vaqia, çünki menim kiçik balam bar ve o, yañı ve yahşı temin etilgen müessisege qatnamasını isteyim. Proyekt epsi zemaneviy talaplarnı aks ettire, binanıñ bedinteki parlaq tüslerden içki tolurıluvına barğance, bala bağçası monolit betondan qurula, bu al işlerni atta küçlü ayazlar vaqıtında toqtatmamağa imkân bere. Mütehassıslar aytqanları kibi, böyle bina onlarca yıl turar. Şimdiki basamaqta divar karkasları, kolonnalar, lift şahtaları qurula, ileride qatlar peyda olacaq. Bu territoriyada bala meydanı ve oyun kompleksleri olacaq. Bala bağçası Qırım inkişafınıñ federal maqsatlı programması çerçivesinde qurula. Er kün qurucılıq meydanında otuzdan ziyade işçi çalışa. Kolonnalarnı tikleymiz, ekinci qatnı qurmaq içün. Mektep çağınace yañı bala bağçası bir qaç köy içün nevbet meselesini çezecek. İşler yüklenmesi ve bala bağça ekspluatatsiyağa tapşırılması bu seneniñ soñunace planlaştırıla. Güzel Mambetova ve Aziz Nimetullayev, Millet içün, Canköy rayonı. Qırım Rusiye ile birleşüviniñ yedi yıllığını qayd etmege azırlana. Qırım baariniñ er bir künü hatıra taşıy. Biz o vaqialarda faal iştirak etken qaramanlar aqqında malümat tsiklini devam etemiz. Şimdi Aqmescit şeer şurasınıñ mebusı Aleksandr Boçkaröv yarımada içün sade olmağan vaqıtta Qırım halq ordusı polkınıñ reberi oldı. Hatırlay ki, o zaman Qırım sakinleri silâlı adamlarnıñ nefretini is ettiler. 2014 sene fevralniñ 18 künü silâsız Qırım sakinlerinen tolu sekiz avtobus anti-Maydan mitingine yol aldı. Amma o künleri devlet avdarılması yüz berdi. Anti-Maydan reberleri bizge emir ettiler, adamlarnı acele sürette toplamaq ve Kiyevden çıqarmaq, çünki kütleviy qalabalıq başlandı. Bizni bir kere tuttılar, ekinci kere. Qırımdan sekiz avtobus blok etildi, eki avtobusnı yaqtılar. Radikallar ve milletçiler yanğan qarışma ile şişelerni ata ediler. Fevralniñ 22 künü qırımlılar Aqmescitke qayttılar. Kelecek künü halq ordusı şekillenip başlandı. 2014 sene mart ayınıñ vaqiaları, Aleksandr Boçkaröv aytqanına köre, Rusiyeniñ üzülmez qısmı olğan yarımada tarihınıñ temelini yarattı. Menim eriflerim turalar, yanaqlarından ise közyaşlar aqa. Bu yigitler çoq şey kördiler, olarnı bir şeynen ayretlendirmek qıyın. Birleşüv, bütün Qırım birleşti ve beraberlikte Vatanını qorçaladı. Semaşko adına Cumhuriy klinik hastahane binasınıñ ög tarafında Aleksandra Kolesniçenko hatırasına memorial tahta yerleştirildi. O, kovid hastalığından alı ağırlaşqanı sebebinden fani dünyanı terk etti. Aleksandra Kolesniçenko ömüriniñ 25 yılı devamında Cumhuriy klinik hastahanede çalıştı, temizlik hadiminden ekimgece yol keçti. Bugünki merasimde onıñ tuvğanları, hastahaneniñ hadimleri ve Qırım Cumhuriyetiniñ sağlıq saqlav veziri Aleksandr Ostapenko bulundılar. Voda Krıma müessisesiniñ hadimleri yarımadada suv qıtlığı devirinde raatlanmazdan çalışalar. Suv söndürilüvi grafigi olğanı içün qazalar sıq ola. Demek, yalıñız tamirler sayısı da arta. İşçiler birden yardım etmege aşıqalar. Tafsilâtlarnı Lilâ İslâmova bile. Tambovskaya soqağında Qırım içün eñ qıymetli resurs, suv ağa. O yerde qazaiy brigada çalışa. İş ceryanını ağırlaştırğan allar da bar, bu yerden gaz ağları, internet kabelleri keçe. Bu rayonda sıq alda borular tamam şu yerde teşile. Soñki yarım yıl devamında bu endi üçünci ya da dörtünci kere olsa kerek. Böyle qazalar bir künde bir qaç kere yüz bermesi mümkün. Bu qaza suv basımı ve suv uruvları sebebinden yüz berdi. Bu suv söndürilgende sıq olğan allardır. Azbotsement boru çatladı. Şimdi endi tamirat işlerini keçirdik. Bu ise endi Kiyevskaya soqağı. Keder etken allarğa baqmadan, müessiseniñ hadimleri öz işini alâ derecede becereler. Tamir etilgen vaqıt evde suv söndürildi. Er şeyni doğurtmaq içün qaç vaqıt kerek olacağı da belli degil. Budem provodit. Biz qazma işler keçirecemiz, çünki suv binanıñ divarı içinden aqa. Bu işni JEK müessisesinen beraberlikte aldıp baracamız. JEK içki işlerni becerer, biz ise tıştan çalışacamız. Zamenim uçastok trubı. İş grafigi normağa uyğun olmasa bile, Voda Krıma müessisesiniñ hadimleri şikâyetlerge deral sesleneler ve işini qısqa müddette becermege tırışalar. Acele qazalar yüz bergen vaqıt hızmet atta gece yolğa çıqa. Lilâ İslâmova, Aziz Nimetullayev, Millet içün. Baar kelmesinen Aqmescit şeerinde yeşil ösümlikler saçıluvı boyunca miqyaslı kampaniya başlandı. On eki biñge yaqın yañı fidan, yani aqqayın, tal, tuya ve ardıç terekleri Qırım paytahtınıñ soqaqlarında ve skverlerinde peyda olacaq. Bu iş nasıl keçirilgeni aqqında bizim levhamıznı seyir etiñiz. Gagarin parkından er kün biñlerce adam keçe. Birisileri işke aşıqalar, başqaları tabiat güzelliginden zevq alalar. Galina Petrova er kün ömür arqadaşınen beraber parkta kezine. Bu yer olarnıñ yaşlığı aqqında añdıra, mında olar birinci kere körüşken ediler. Bu yerde terekler saçıluvı aqqında haber olarnı pek quvandırdı. Şimdi tereklerni saçalar, men pek quvanam, bu pek yahşı. Biz esli-başlı adamlarmız, uzaq ketip olamaymız, mında terekler olacaq, biz taze avanen nefes alacamız, teşekkürler bildirem. Qırım paytahtında tereklerden ğayrı çiçekler de saçılacaq. On sekiz martqa yaqın olar şeerniñ merkeziy meydanında peyda olacaq. Şimdi ise Mira soqağında ve Salğır özeniniñ yalı kenarlarında fidanlar saçıla. Vse derevya, kotorıye. Biz dekabrde elde etken episi terekler, ebet, bizim territoriyamızda iklimge alışa. Olarnıñ episinde qapalı tamır sisteması bar. Bundan ğayrı, biz bu işni bir yıl devamında becermek kerekmiz. Gorzelenhoz hadimleri işke büyük diqqatnen yanaşalar. Fidannı oturmaqtan evel topraqnı taşlardan temizleyler. Çuqurnıñ terenligi 80 santimetr. Er bir fidannı yahşı baqmaq kerek, kübre sepmek, suvarmaq. Eski terekler yavaş-yavaş qartaya, qura ve yerli sakinler içün telüke doğura. Tereklerni yañılarğa deñiştiremiz. Tal terekleri pek östi, olarnıñ çoqusı hasta, qurudı. Onıñ içün olarnı yahşı tereklerge deñiştirmege isteymiz. Biz böyle etmege tırışamız. Şeerde yeşil ösümlikler saçıluvı bir yıl devam etecek. Bu maqsatlarğa 9 million ruble ayırıldı. Ayşe Şulakova, Edem Sadikov, Said Vlilâyev, Millet içün. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas malümat programması cumaertesi ve bazar künleri saat on yedi buçuqta Ayşe Şulakova neticeler ile adlı programmamıznı qaçırmañız. Rusiyede deñişmeler. Qırımğa turistik aqım arttı ve Aqmescit ava limanı yüksek köstergiçlerge yetti. Maqtanmağa ve ğururlanmağa yeri bar. Qırım nasıl deñişkeni aqta mahsus levhamızda. Epimiz ZAGSqa, kino ve restoranlarğa, turoperatorlar balalarnen çıqmağa ruhsetni bekleyler. Çünki bizim ve çoqusı şirketlerniñ işi bu yöneliş ile bağlı. Qırımda koronavirusqa qarşı sıñırlanuvlar qısmen lâğu etildi. Pandemiya parlamentariylerniñ işine nasıl keder etti? Moya rol. Menim rolüm Qırım sakinlerine, vatandaşlarımızğa yardım etmekte. Našim sootечественникам. Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek Millet telekanalımızğa bergen mahsus intervyüsı. Qırım sakinleri vaktsinatsiya etilüviniñ suratı tek arta. Biz populâtsion immunitet seviyesine çıqmalımız, bu 60 fayızğa yaqın. Qırım tibiycileri bir ayda koronavirustan 200 biñge yaqın adamnı aşılamağa azırlar. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.